Gasat iti biag. Nadette, anakko, siguradoka kadin iti pangngeddengmo? Wen, Tatang. Talaga kadi a kayatmo ti makikallaysa ken ni Romel nga uray agkabsatda iti sigud a kaayan-ayatmo? Wen, Tatang. Gapu ta awan met ti makitak a problema iti dayta. Sabagay, wen met ketdi a, anakko. Ket ala, a, sapay koma ngarud ta naragsakkayonto. Tatang. Oh, apay, anakko? Kasla adda kayatmo nga ibaga? Ay, awan, Tatang. Siguradoka? Wen, Tatang. Excitedka kadi iti umadani a kasartan, Nadette? Wen, Romel. Asino koma ngay ti saan a magagaran? Amin a babbai, dayta ti arapaapna. Agyamanak, Nadette. Ket sika, excitedka kadi? La unay a. Diak mailadawan ti ragsakko. Gapu ta sika ti agbalin nga asawak. Ha? Wen, Nadette. No dadduma, pagyamanak ngarud ti kabsatko. Gapu ta pinaluspusannaka, ket siak ti makaasawa kenka. Romel. Oh, apay, Nadette? Adda kadi ti dakes a naibagak? Ay, awan, Romel. Awan. Kasano, Nadette? Excitedka kadi met laeng iti umadani a panagkallaysayo ken ni Romel? Kasasaoka. Ha? Ania itayen ti bagbagam, Melissa? Ay, ania metten daytoy a babai? Kasla awan gagarmo iti panagkallaysayo ken ni Romel. Ay na, saan met nga iti kasta, friend. Ngem, basta. Ay na, sika a talaga. Saganaam ketdi a naimbag dayta. Ta maminsan laeng a mapasamak dayta iti unos ti panagbiagtayo. Wen kadi, ket inton sumaruno a bigat, umayka idiay balay, ha? Apay kadi? Basta, adda ibagak a napateg. Wen, Nadette, umayak, gapu ta ammok a dika mapagkedkedan. Nasayaat met ta immayka, balasangko. Apay kadi, Tata? Ni Nadette, balasangko. Saan a simmangpet. Nagpakada idi kalman a rummuar, ngem agingga ita, saan pay nagaw-awid. Ania? Wen, balasangko. Isu a madanaganak la unay. Ay, unayen ti gayyemko. Diyos ko. Binilinnak nga umayak ditoy balayyo ita. Gapu ta adda ti napateg nga ibagana. Ngem saanko gayam nga madanunan ditoy. Mabiit laeng, Tata. Awagak ti gayyemko. Ay, wen man, balasangko. Ta nay, ay na, madanagan a la unay, ay. Ay, ay. Oh, adda ita. Agriring ti cellphone-na, Tata. Ay, sapay koma ta sungbatanna. Hello? Adda ita, Tata. Sinungbatanna. Ala man, balasangko. Nabagem no sadino ti napnapananna. Hello, friend. Nasayaat ta napanka dita balay. Wen, friend. Ta isu met ti imbagam idi naudi a panagkuyogta. Sadino kadi ti ayanmo? Madanagan unay ni tatangmo kenka. Wen, friend, tapno adda pangkontakak ken ni tatang. Ngamin, kinapudnona, addaakon ditoy airport. Ket agyamanak gapu ta immawagka. Gapu ta 15 minutos laengen, ag-flightakon. Ania? Ay na, dinakami angawen a kasta. Daytoy, o, kasaom ni Tata. Adtoy ti cellphone, Tata. Hello, Tatang. Pakawanendak koma no saanak a nagpakada. Pudno ti imbagak. Addaak ditoy airport. Ket madamdama laeng, ag-flightakon. Anakko, dika maawasan. Apay nga inaramidmo ti kastoy? Kasano ni Romel? Kasano ti kasaryo? Kasano daytoy, ay? Bay-anyo, Tatang. Talaga a planok ti agabroad. Nabayagen a planok ti agabroad. Isu nga impagnak dagiti papelesko. Isu nga idi naammoak ti schedule ti flightko, isu met ti imbagak nga aldaw ti panagkallaysami ken ni Romel. Ania? Wen, Tatang, ket daytoyen ti inur-urayko tapno mayaw-awan ni Romel ket mabalesko ni Omar. Ania? Saan a maiparpeng dayta, anakko. Ni Omar ti nangpasakit kenka, saan a ni Romel. Wen, Tatang. Ngem kabsatna ni Romel. Ket ammok a maapektaran ti pannakaibabain ni Romel. Diosko, ania daytoyen nga inaramidmo, anakko? Pakawanennak koma, Tatang. Ken sapay koma ta mapakawannak ti Dios. Ken no aniaman ti katukad daytoy nga inaramidko, ti napateg, makaibalesak. Diosko, diak ammo ti ibagak, anakko. Putdentan ti saritaan, Tatang. Ay-ayabandakamin. Agan-annadkayo koma. Bye. Romel. Hello, Nadine. Apay nga ita laeng immawagka? Ken apay a naka-off ti cellphone mo idi laeng kalman? Ket diak pay maawagan ti number mo. Pasensiakan, Romel. Ngem addaakon iti sabali a pagilian. Ah, ania? Pakawanennak koma, Romel. Ngem adda makagapu, isu nga immadayoak. Ket pakawanennak no maibabainka, gapu ta awan mapasamak a kallaysa. Ania? Saan, Nadine. Dinak koma angawen iti kastoy. Pasensiakan, Romel. Maammoamto ti makagapu no apay nga inaramidko ti kastoy. Saan, Nadine. Ibabawim ti imbagam. Saan! Pudno amin nga ibagbagak, Romel. Saanak nga agang-angaw. Nadine, ay-ayatenka iti kasta unay. Ngem apay nga inaramidmo kaniak ti kastoy? Awan met ammok a nagbalin a parikutta iti relasionta. Ngem apay? Pakawanennak, Romel. Ket dimon namnamaen a maawagannak pay. Ta maudin daytoy a panagsaritata. Hello. Agyamanak ta nakontakka met laeng, Nadine. Talaga nga ur-urayek ti awagmo, Omar. Isu nga in-unblock ko ti Messenger ko. Pangaasim, Nadine. Agsublika koma. Dimo aramiden ti kastoy. Ta kasta ti ibagam ita. Nakakaasi ti kabsatko gapu iti panangyaw-awanmo kenkuana. Ken maibabainkami. Gapu ta ammo ti amin nga umadanin ti kallaysayo. Amin nga inaramidko ket gapu iti inaramidmo kaniak, Omar. Ita, ammom kadi ti rikna ti maibabain? Ita, naragsakka kadi iti mapaspasamak iti kabsatmo? Sabali ti kabsatko. Sabaliak met. Siak ti nakabasol kenka, saan a ni Romel. Isu a dimo koma aramiden ti kastoy kenkuana. Awanen ti panawenko a dumngeg kadagita ibagbagam. Ket pakawanennak no naibabain ti pamiliayo a kas iti pannakaibabainmi idi nagbabawika iti panagkallaysata koma. Ania? Ala, awanen ti panawenko a makisarita kenka, Omar. Ket namnamaem nga i-block-kanto manen. Bye, Omar. Enjoy the rest of your life. Awan serbi ti biagko. Inyaw-awannak ti babai nga impategko iti kasta unay. Isu nga ania pay laeng ti manggapu nga agbiag? Nadine, apay nga inaramidmo kaniak ti kastoy? Pangaasim koma, agsublika. Kasla kabaelan ti agmaniwa. Kasla sabali ti turod ti lugarko. Diak pay makontrol ti preno. Diak kabaelan! Manong Omar. Nakariingka gayam, adingko. Manong, apay kadi nga addaak ditoy ospital? Awan puotmo idi intaraykdaka ditoy ospital. Ania? Nabartekka a nagmaneho. Isu a sabali ti nangiturongmo iti luganmo. Ket natinnagka iti derraas. Ania? Ngem saanen a dayta ti panunotem. Agpapigsaka ketdi tapno daraska nga umimbag ket rummuarkan ditoy ospital. Manong, apay diak maikut iti ikkan ni Kidos, saka? Patibkeremko ti nakemmo iti maammuam. Adingko. Apay agsakitka, Manong? Awanen ti maisasakam. Kapilitan a pinutedda gapu ta grabe ti dunorna. Ania? Nakaam-ames ti napasamak ken ni Romel, Melissa, balasangko. Wen ngarud, Tata. Basolna daytoy, balasangko. Dikay agsao iti kasta, Tata. Ay. Amangan no madaksan ti gayyemko. Ngem ammok, gapu iti sakit ti nakem ni Romel isu a nagbartek. Agingga dina kabaelan nga iyawid ti bagina. Ay. Awanen ti mabalintayo, Tatang. Oh my. Ikararagtayo lattan a sapay la koma ta malawlawagan ti panunot ni Nadet ket maamirisna ti biddutna. Kasta met ni Romel. Sapay la koma ta mapakawanna ti gayyemko. Ay, wen a. Wen, balasangko. Pangaasim a. Kuyogennak koma. Kayatko a makasarita ni Romel. Pakawanennaka, adingko. Manong Omar. Pakawanennak. Gapu ta sika ti nangsagrap iti bunga ti aramidko. Ania ti kayatmo a sawen, Manong? Ammok a kayatnak a balsen ni Nadet. Isu nga inaramidna ti kastoy. Ngem ti dakes, sika ti binalesna. Nasakit daytoy a napasamak, Manong. Nasakit ti riknak gapu iti pannakapukawko ken ni Nadet. No koma ta nagsingsingpetak, saan siguro a napasamak daytoy. Ngem nalpasen, daytoyen ti bunga ti panangbalesna kaniak koma. Huston, Manong. Dika agsao iti kasta. Dakkel latta ti panagyamanko gapu ta sibibiagak pay laeng. Ket sapay koma ta dumtengto ti gundaway nga ayatennak iti napudno ket ituloymi ti relasionmi. Kayatmo a sawen, dimo kagura ni Nadet? Saan, Manong. Nasakit ti inaramidna. Ngem ammok a nakullaapan laeng ti panunotna. Isu a diakto pulos guraen. Pakawanennak koma, Cesar. Apay kadi, Nadet? Nabayagen a nagayan-ayatta. Ket awan ti nagbalin a parikut iti relasionta. Ngem ita, kayatkon ti makiwinnaswas kenka. Ania? Agyamanak iti panagayat ken pammateg nga impaaymo kaniak. Ngem pakawanennak koma, Cesar. Gapu ta kinapudnona, saanak a naragsak iti relasionta. Nadette, ay-ayatenka unay-unay. Ket nakasaganaak a mangaramid iti amin a kabaelak tapno agbalinka a naragsak. Ladingitek, Cesar. Ngem nakaikeddengakon. Makiwinnaswasak kenka tapno saan a masayang ti panawenmo kaniak. Ania? Ket iti mabiit, agsubliakon idiay pagiliantayo. Ket amangan no ditanton pulos agsabat. Sige. Awan ti maaramidak no talaga a dinakon ay-ayaten. Sapay koma ta mabirokam ti pudpudno a ragsak. Ngem iti kanito nga agbabawika, ket maamirismo nga ay-ayatennak pay laeng. Sisasaganaak a mangawat kenka, Nadette. Wen, Cesar. Agyamanak unay. Ngem pangngaasim, ta dimo ibalud ti bagim iti panagayatmo kaniak. Agsapulka iti sabali. Agyamanak, gapu ta nagawidka met laengen, Nadette, anakko. Wen, Tatang. Gapu ta kailiwkayo. Kailiwka metten, anakko. Inur-urayko daytoy a kanito gapu ta adu ti kayatko nga ibaga kenka. Tatang. Ammom met siguro ti kayatko a sawen, anak. Tatang. Anakko, ammom kadi a maysa a bardado ni Romel? Ania? Dayta ti pudno, anakko. Ket sika ti makagapu iti napasamak kenkuana. Ania ti kayatyo a sawen, Tatang? Gapu iti sakit ti nakemna iti papanaw idi, nagbarbartek nga agingga a dina ammo ti lubongna a nangitunda iti pannakaaksidentena. Ania? Dumngegka, anakko, ta isalaysayko ti amin tapno maammuam ti usto a napasamak. Nalaus gayam ti napasamak ken ni Romel, friend. Wen, Nadette. Ket maasianak la unay kenkuana. Ha? Asi ti marikriknak kenkuana. Asi, gapu iti panangpasakitmo kenkuana iti likudan ti kinapudnona kenka. Asi, gapu iti panangibabainmo kenkuana. Ken asi, gapu iti napasamak kenkuana ita. Ha? Pasensiakan, ha? Ngem talaga a saan ngamin a maiparbeng ti inaramidmo. Kinapudnona, Melissa. Iti kaaddak idiay abroad, saanak a naragsak. Ken awan talla ti panunotko. Pampanunotek ti naaramidko. Agingga a nakiayan-ayatak manen iti sabali. Ngem awan ti mariknak a ragsak iti relasionmi. Isu a nakiwinnaswasak kenkuana. Ket isu metten ti panagawidko ditoy pagiliantayo. Ha? Pangngaasim, Melissa. Kuyogannak koma. Inta sarungkaran ni Romel. Nadette, agyamanak. Gapu ta nagsublika. Romel, diak la impagarup a kastoy gayam ti nagpanagam. Putet ti maysa a saka. Wen, Nadette. Ngem nabayagen nga inawatko dayta a napasamak kaniak. Kinunak iti bagik nga amangan no isu ti gasatko iti biag. Dakesak a babai, Romel. Isu nga ita, nawayaka a mangaramid iti kayatmo. Balsennak tapno maikarok ti nagbasolak kenka. Saan. Diak aramiden dayta. Gapu ta nabayagen a napakawanka. Ket diak nagimula iti sakit ti nakemko gapu kenka. Pakawanennak koma, Romel. Gapu ta saanak a nagbalin a napudno kenka. Nagbalinak a managimbubukod. Gapu iti inim-impenko a sakit ti nakem. Nasakitanak iti napasamak, Nanette. Ngem iti laksid dagita sakit ti nakem, nangabak latta ti panagayatko kenka. Isu nga agingga ita, ay-ayatenka pay laeng, Nanette. Ket sapay koma ta maikariak kenka nga uray kastoyak laeng. Sapay koma ta maayatnak, Nanette. Ulitek ti agkiddaw iti pammakawan kenka, Romel. Pakawanennak koma gapu ta nagbalinak a dakes kenka. Ket ita laeng a maamirisko nga ay-ayatenka met unay-unay. Agyamanak unay, Nanette. Dayta ti sangkaurayko a mangngegan kenka. Siguradoka kadi iti pangngeddengmo, anakko? Wen, Tatang. Naamirisko nga ay-ayatek met ni Romel. Isu a diakon nagpangadua ket indiayanan ti panagkasarmi. Ay, ngem anakko, amangan no makmaklaatka laeng iti dayta a desisionmo. Saan, Tatang. Amangan no gapu laeng iti asi ken pannakakonsensiam, isu a kunam a makikallaysaka kenkuana. Saan, Tatang. Daytoy a pangngeddengko, ket gapu iti panagayatko kenkuana. Dakkel ti panagyamanko iti Dios, gapu ta inikkannakami pay iti maysa a gundaway tapno urnosenmi ti amin. Ala ngarud, anakko. Suportaranka iti dayta a desisionmo. Agyamanak, Tatang. Agyamanak gapu ta maawatandak. Maragsakanak, adingko, gapu ta inikkannakayo ti Namarsua iti gundaway tapno ituloyyo ti ayan-ayatyo ken ni Nanette. Wen ngarud, Manong, dakkel unay ti panagyamanko. Ala, sapay la koma ta agnanayon ti kinaragsakyo, adingko. Wen, Manong, ket uray sika, sapay koma ta maudi metten ni Lucy a babai ti biagmo, a. Wen, adingko. Agkallaysakaminto ken ni Lucy, apaman a malpas ti kallaysayo ken ni Nanette. Maragsakanak a makangngeg iti dayta, Manong. Naamirisko nga awan ti nasayaat nga itden ti aramidko. Ti panangay-ayamko iti ayat. Kasla koma ti napasamak iti kallabas. Ala, Manong. Dimon panunoten dayta. Nalpasen ti amin, ket lipatentayo koman dagita. Ti ket pagimbagantayo ti panunotentayo ita. Romel, naragsakka kadi met laeng iti panagkallaysata? Diak mailadawan ti kinaragsakko, Nanette. Daytoy ti nabayag nga inur-urayko. Romel. Oh. Apay nga agluaka? Agbabawika kadi a nakikallaysa kaniak? Saan. Ngem malagipko manen ti inaramidko iti kallabas. Ulitek manen, Nanette. Lipatemon daydiay. Ti napateg, naragsakta ita. Ket agbiagta a naragsak agingga ti inggana. Wen, Romel. Ikarik, agbalinak a nasayaat nga asawa kenka tapno naragsak ti bangonenta a pamilia. Dika agibalas tapno saanka a makaaramid iti dakes. Pammakawan ken panagayat ti pagturayantayo iti kaunggan tapno saantayo a makaaramid iti banag a pagbabawyantayo. Gagayyem, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Isagsagut kadakayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.